Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 1063-nci künü, efirde Zaman. Bu saatqa azır olğan aşağıdaki malümatlarnen tanış etmege azırmız. Bağçasarayda kütleviy tintüvler ötkerilgen vaqıt qol tutmağa çıqqan Enver Şerfiyevke işğalciler mahkemesi tayinlegen on beş biñlik para cezasını on biñgece eksiltken. Böyle qararnı tünevin qorçalayıcı tarafı bergen şikâyet baqılğan vaqıt Qırımnıñ işğalciler mahkemesi qabul etken. Biz mahkemede ötkerilgen toplaşuv diger insanlarnıñ aqqını bozmağanını isbatlap oldıq, yolcu ve naqliye yürüşine keder etilmedi. Şerfiyevke qabaatlanuv maddesini deñiştirip, sanki dersiñ qanunsız teşkil etilgen mitingde iştirak etkeni içün ep bir on biñ ruble miqdarda ceza belgilendi. Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep beşer yıl apis cezası belgilengen qırımtatarlarını ceza çekmek içün apishanege yollanğanlar. Bunı uquq qorçalayıcılar bildire. Nuri Primov, Ferat Seyfullayev ve Rustem Vaitov Rusiyeniñ angi bir apishanelerine yollanılğanları daa belli degil. Ruslan Zeytullayev daa Rostov-na-Donu tahqiqat izolâtorında tutulacaq, çünki tayinlengen yedi yıl apis cezasını Rusiyeniñ Yuqarı mahkemesi az kibi körgen. Yaqın vaqıtta Zeytullayevqa nisbeten apis cezasını arttıra bileler. İsrail Birleşken Milletler Teşkilâtı Filistinniñ işğal olunğan topraqlarında yeudey meskenler yeudey meskenlerini qurmağa yasaq etkenine baqmadan, qurulışnı devam etecek. Keçenleri İsrail akimiyeti İordan özeniniñ ğarp yalısında öz vatandaşları içün mesken ev quracağına işandıra. Eñ az eki yarım biñ ev tiklenmesi planlaştıra. Evelsi ise İsrail daa 566 mesken quracağını bildirgen edi. Keçken sene dekabrniñ 23-nde Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Havfsızlıq Şurası işğal olunğan territoriyalarda inşaatlar yapılmasını tenqit etip, İsrailden mesken evler qurulmasını toqtatılmasını talap etken edi. İsrail'in işgal topraklarında 2500 binalık yeni yerleşim planları barışa savaş açmaktan, iki devletli çözüme savaş ilan etmekten başka bir şey değildir. Bu, İsrail'in Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2334 sayılı kararnamesini ve uluslararası hukuku çiğnemekteki kararlılığının ispatıdır. Qış apansızdan kelgeni içün Aqmescitte yollar keyfiyeti fenalaşa eken. Bunı işğalciler akimiyetiniñ naqliye naziri Anatoliy Volkov Sergey Aksönov ile keçirgen körüşüvi devamında bildirdi. Belli olğanı kibi, Aqmescitte 90 biñ kvadrat metr yolda çuqur tamir işleri keçirilmek kerektir. Qusurlar oldı, qış apansızdan keldi, böyle qış olacağını beklemedik. Qırımda kimse qış kelecegini bilmedimi? Yıl-yıldan kerekli tamir işleri ötkerilmegeni içün episi qusurlar körünip başladı. Aqmescitte araba parkovka fiyatı arttırıldı. Şeer merkezinde arabanı bir saatqa qaldırmaq içün saatına yüz ruble tölemek kerektir. Böyle etip, işğalciler merkezde olğan tıqanıqlarnen küreşmege planlaştıralar. Para tölemesten yol kenarında qaldırğan arabalarnı evakuator vastasınen ceza meydanlarına alıp ketecek ekenler. Şeerde tek 769 araba sığdırğa bilgen on üç parkovka meydanı bar eken. Aydavcılar fiyatlar arttırılğanınen memnun degiller. Paalı, paalı. Balalarnı tsirkqa bir qaç saatqa ketirmek içün parkovka içün 200, 300, 400 ruble tölemek kerekmiz. Şeerniñ sakinleriniñ şahsiy arabalarınen toldurılması ne kerek? Bizde cemaat naqliyesi pek yahşı yüre, yañı 70 avtobus alıp, seferge çıqardıq. Aqmescitte arabalar tüşken livnövkanı tamirlegenler, lâkin aydavcılar o çoqqa yetecegine inanmaylar. Keçenleri Pobeda caddesiden Budönova soqağı çatışmasında onlarnen arabalar suv aqavınıñ demirleri olmağanı içün arabalarını bozğan ediler. Şimdi bir coruq oldı, evelsi asılında keçilmesiniñ çaresi yoq edi. Yaramay yaptılar, çünki olar yerleştirgen armatura egile ve sına, mında tegiz armatura qoymaq kerek ediler, bu demirler ise çoq turmaz. Tamirlegenleri yahşı, lâkin çoqqa yetkenini isteymiz, yapqanları ise çoqqa yetmez. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı künler tileyim. Kelecek yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.